Numan in la dawng khat ka phuak nuam ci-in ah ama la ngaihsak phot ni ei le, khutbetna tawh muang ni ei. Kum 2012 kum a ngaih teng zo ta ang pan na dam na maw. Ngaih teng zo tang bang na dam na, ning nek lai kuang um khawm leng ci. Khat vei sa lai ning. Kum 2012 kum a ngaih teng zo ta bang na dam na maw. Ngaih teng zo tang bang na dam na, ning nek lai kuang um khawm leng ci. No. Hei, numan la siam mahmah hi. Pasian in cidamna thupha, khansauna thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hun gelna um bangmah in ah, tu in ah, Pa Khai, papi in ama gen nop bangbang ci-in ah, na pia hi pah ni, amah khutbetna tawh muak phot ni ei le guai. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah Pasian in thupha hong pia in ah, a nih veina ka naute i gelna sawmna khempeuh Topa in thupha hong piaksak ahih man Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Cidam in ah Muangnu pa ka nau Kham Pek, Norway ah kum bangzah a hiam aw, kum 7 bang a pha ta mah va om in ah, Pasian in thupha hong pia in ah, amah zong ama nasem dingin Pasian a gel, a sawl mah bangin ah Pasian in thupha na piakna tawh, hia leimong tuipi galgam mong khat pek ah Pasian na mah Pasian in na semsak in ah, Pasian thupha tawh cidamna ludamna na pia in, zi le tate Zangkung ah ama pai a kipan an siat, nu le pa le sanggam, sung le pu, u le nau kuamah ciat an siat, gelna tupna ngaihsutna khempeuh Topa in thupha hong piaksak in ah, amah zong hih Kawlgam leitang pianna Pasian in hong tun kik ahih manin Topa tungah lungdam ka ko hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tua hi in ah, a hong ciah ma in ah Tungzang pan in ah ka kiho a, Pasian in hong huh leh December kha sungah hong ciah ni in ah, i nu zong teek ta a, a sungnu zong teek ta in ah, a dam lai in thupha kei a ding ko gel nupa hi ta leh, tate hi ta leh thupha hong ngen nuam ci in ah, kei zong nuam mahmah in ah, ka nu zong lungdam mahmah in ah, i than tak ah Muangnu ka nu zong lungdam mahmah ding hi ci in ah, ngaihsun hi. Naute zi le tate kiang hong tung in ah, December 27 ni in ah gen to pah leng, i than tak ah innkuan in ka naute teng Zangkung pan in ah hong paito in ah, Tungzang khua 27 ni in hong tung hi. Pasian in hong thukimpihna bangmah nawngkha nawngkaina om lo in cidam takin ah mawtaw nih tawh Hih Kawlpi panin ah ka sanggamte teng tawh, numei pasal, ka pi ka pute teng tawh hong tonto in ah, nakpi takin ah lungdamin, ka nu zong nuam lo mahmah in ah, mual hong suah toh tak ciang Tungzang khua pen mawtaw zong hong tung ngei lo. Manlong neute ci mai ni in ah, tuate nih tawh Tungzang khua hong tung nai lo, mawtaw nih tawh hong tung in ah, ka nu bang nuam lo mahmah in ah, hih bang peuhmah ka ta tawh kimu nawn lo ding hi ci in ah ngaihsut kawmkal panin ah Pasian thupha hong pia in ah, a kuamah ciat tawh cidam lungnuam takin ka kimuh man un ah Topa min ka phat uh hi. Ka naute cidam taka hong tunnate, Topa in ah hong thukimpihnate na vai tu cin ah, u le nau, pi le pu a kuamah ciat tawh, Kawlpi siate tawh. Tua khit ciangin ka naute, amah in zong hih ka pa neu uh, ka pate uh unau thum a pha hi in ah, ka papi uh pen hi, tapa hi, Kau Kap, Thang Lian Kap hi in ah, tua tak ciangin Pa Lian Pau Lian hi in ah, tuate Pa Hang hi in ah, tua zom pan ah ka papi uh a nau lai pen ci ni in ah, tuate pen a pai thei kei in ah, unau pasal nih pha in ah, tua tak ciang kei pa hi in ah, kum pen hi, kei pen kum pen hi in ah, tua tak ciangin i san tak ah ka nau Ko Khup na hong kiong in ah, hih ka pi i pasal, ka pu i tak nu hi in ah, tua hi in ah, tua tak ciang kham pek, tua ka nau pasal pan a tum pen pasal nih pha in ah, Aizawl ni ah ka va galkap in ah, tua sia lai in ah, Aizawl ah zi na hi, zi na hi pen zong Saikeuzi lam a duan zi mu hi. Amah pen hong pai thei lo in, Tungzang ciang bek hong pai thei hi. Tua hi kei nei san tak pai sung ni ka ci in ah Tungzang pan a khen uh. Hi in ah tua panin ah, ka gen nopna in ah, ka pate uh, ka nau lai pen uh, ka pate uh, ka pa lai pen uh i tate khat pen inn tuan in amau pasal nih bek a pha pen amah in ah, Norway panin Pasian thupha mah tawh inn na lote hong vaihawmsak in, sikkang in kawm ta leh, a nuai panin ah hong dong hong khuhsak in ah, nuam tak hoih tak in ah, ka nau Kham Pek in ah inn hong lamsak nuam, lungdam kohna vok gual mahmah khat tawh hong hih leuleu hi. Tua takte tua man khit ciangin ah amah in ah inn kisagawhna nung kiangah thupha ngetna ci in ah, sialpi teng guk in ah hong lei in ah gawh mahmah khat ci in ah, ka khut hong pal hong pen tua tawh, ama innkuan in ah tua teng hong sem in, tua tawh ciangin ka naute Khup Nawng in ah vok khat gawh leuleu in ah, tua ciangin zan diak in ah ama i hong tun ma in ah ka nau, hih ka nau kei zompa i tanu khat i pan khawi si ni in ah, EBC khawi, si khawi. Ni amah in khawi in ah, tam siang na ta mawtaw, ka si den kai lo tua. Tua ba ding ah, om biak teng amah in vok khat tawh, amau lian nupa in ah, vok khat hong den tu ma khat, tua tawh sawmte kha in ah, tua ka man uh ciangin mi san tak in tuak si si uh. Pasian thupha hong pia in ah, tua panin zong ko gel unau le hong zui teng pi le pu unau sanggam teng mah, paliante mah hi in ah, tua teng tawh i san tak Pasian thupha hong pia in mawtaw hong ko gel mah tawh hong ciah suk hi ung. Tua tak ciangin ah tua panin i san tak ama vi ngimna tupna gelna khempeuh Pasian thupha hong pia in sungte pute kiangah muangmupi dam lai in ah, tuni in ah Pasian in lampi hong honsak in ah i san tak ah sungte pute kiangah, ka lut ni uh a nih veina, tua hi nih veina ka cih ciangin ah muangmunu ka lei laitak un a khat veina hi. In ah tua laitak in ah Pasian kiangah thupha hong piak mah bangin suan le paak hong pia un ci in ah, ahih mah bangin ah tuni in ka tate uh Pasian in thupha hong piakna tawh Pa Peter Pau le kilukim in ah nu le pa ciah na phak mah bangin ka nau Kham Pek zong in lungdam mahmah in ah, hia panin ah sang kahsak ka tate uh nungak tangval hong suah teng ciah ciah ko ban hazi ung Pasian thupha ngah mahmah hi. Tua mah bangin ah hihte tawh i san tak ah panin ah a pi tawh kimaitang suk pen, tuni in pute, pite, u le nau, pawlpi siate, ko lam panin ah ko unau teng, ka pi le ka pute teng, ka sanggamte teng uh a kuamah khit i san tak ah tuni in nasepna silbawlna hunte a tuamtuam, i hun a tuamtuam, nasepna i pan tuamtuam tek om kawmkal panin ah hong nusia in ah i san tak ah ka naute i innpi sagawh, sung sagawhna nong uap, nong pai ciat man un nakpi takin ah lungdamna kuamah ciat tungah hong ko ing. Tua hi in ah tuni in ah amau zong Pasian thupha mah tawh bangmah pi hi ta kei leh, a lian penpen mah bung nih ci-in ah tuni in ah ka naute va pai in bawngsa ah bawngtangpi khat hong ne in ah tu ciang hun le hun bawlnate a kuamah ciat cin i bawl theih manin zong Pasian tungah lungdamna ko hang. Kiangah thupha ngen in ah inn bok khat tawh ka gawh uh ci a hiam aw, tua tak ciangin tua pan a pi in zong bawng khat tawh na thuk, na thuk. Tua pan in ah zong tua bawng zong a bul i san tak Tonzang ah na ngah ung, tua zong nakpi takin ah a pi tungah lungdam ung. Tuni in zong i san takah tute in ah, sute in bok tampi khat mah hong gawhpi kin, i dan le i zia i tong zong kibang khol lo in ah, ahi zongin ah nakpi takin lungdam ung. Ko dan hi leh tuni in ah bangbang le i tate bang pute kiangah hong hawh a hi leh zong mi a haute neite bel nih vei thum vei bang a na va om mah hi. Tuni nuam uh ci-in a hamsa mahmah a neih val lam val zong hi lo, a it a ngaih manin a tute makte le a pute bok khat tawh amau in a pen i san takah sunsiah guan ci-in ah amau dan na hi in ah, ko ka ngaihsutna uh a pen tua bok hong gawh leh pen nu kiangah tun ding ci-in ko lam dan zia hi leh, hi in ah ka nu zong na lawm mahmah in ah hong pua un aw, bok hong gawh khak leh kei mai hi. Tung zong hong sep kei ding zong hi in ah, tua hi in ah ko zong kicin lahna tuamtuam tawh zong zia zong kibang lo ahih manin ah dan zong ven khol ven zong mah hi ven. In no in a pen i san takah no dan tawh naute, ka tute, ka makte, ka tate pen sunsiah guan hi ung na ci uh pen nakpi takin lungdam ung. Ko i in le ngaihna tawpna tawh hi in ah, in ka nu bang pen a ko dim ngeina tawh na tuat ciangah tua bang hi in ah, in nakpi takin ah lungdam mahmah ung, no i ngaihsutnate zong. Tua hi in Pasian in thupha hong pia ding a, amau i gelna tupna gamlam napi leimong khat tuipi gal khat panin ah ka nau in a gelna pen zi le tate tawh paito ding, muangnu zong a sangkhak tawh kituak hen la hi leh cih ngimna tawh tua ASEAN si ci-in ah tua i Kawlgam, i Kawlna, i Kawlgam hong tung tak leh sang kikhak mang dih, December kha ci gelna, amah in omna pan na ngaihsutna sang kikhak lo ci cia cin. Amah hong tung tak ciangin muangnu pen 23 December kha ni teng a man pan in ah tua man lian leh hong kah to pan in ah, lim zong San takah hunte zong ama kigelna pai zong Pasian in hong koih in ah, ama tua tangpa ama zong tuam zong pai in ah, tua ta zong tek ding manin, ta zong Pasian in hong koih in ah, mailam ah zong ama zong san tak panin ah, tua ta mah misia ding a, zia ta zong a lak baih theihna ding ahi zongin ah, cidamna ding ahi zongin, ka tate uh pilna siamna lamah mi tungah lawm a mual hong pang leng hong ding in ah, naute, tua tak ciangin tua panin ah amah zong cidam taka Pasian in a omna gam le leitang mah, a nasepna mah, Pasian nasepna mah a zop thei a cidam taka a tun theihna ding cihte tuni a a deih hi in ah, Tonzang khua zongah hih san takah u le nau, ka pi ka pu teng mah tawh ka nu tawh Pasian thupha mah deih hi in ah, eite in ah pen bangmah piak theih lo a deihsakna tawh Pasian kiangah i ngetnate, Pasian Kha Siangtho in eite kiangah i gen i kohna khempeuh hong za ahih man tuate mah deih in ah, i nu i pa mah lungkim le i thupha i leitung Pasian hi ci in ah, la sungah ka tak mah bangin ah, i leitung Pasian hi a, i nu le pa cih mah bangin ah, Tonzang khua tawh tua mah bang thu ngaihsakin thupha takin ko piak thei leh nakpi takin ah Topa kiang ko kiko ung. Tua ciang thupha hong piaksak un ci-in ah tuni in thupha deih bek hi in ah, tu le nai gen ciangin i sak i gawh khawng bel i kingaih man hi a, i leitung ngeina bek hi. Tua ciang ka deih bek bulpi un ah tuni in ka naute ka tate uh mailamah a nuntak nading inn le lo zong nei nai lo a, inn le lo zong suang nai lo ahih ciangin mailamah Pasian in thupha hong piak semsem nading nasep sinbawlna teng a pa kipan a nu ah naute teng dongah tua teng Tuni thupha ngen ni ung, pute kiang kong paina ding, kong paina ding uh. Tua hi ciangin ah tuni in Zan takah hong gen ding tampi tak ka kilawm pite tungah, Mangnu nu, Mangnu pate nupa ka lak uh a, ni le tuni a nih veina hi in ah, Pasian in thupha hong pia, a gui a gahte tate hong suangsak, pute kiangah hong lutsak. Tua hi ciangin lungdamna hi ken hi in ah, ken hi ciang thu ngen in ka lungdam mahmah hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu-in ah, gelna tawh kizui in ah, Adam le Sia Kham Pek te innkuan zong a hun tam ngah lo ahih ciangin ah, thai ciang a a pai sawm hi. Tua ahih ciangin ah mailam ah a sepna a bawlna ah cidam nading ahi zongin ah, naupangte tate zong Zangkung ah sang kaih tak ciangin ah, pilna lamsang zong ah hat lel in tu ciangciang pen mailam hun ah hun bangci a sangte a siavuan laite tawh ngah zawh nadingin ah a huam thungen dingin ah Sia Muang in sak e, Sia Muang sam ta ni. Hai le thungetna nei ni le. Van a sang bel a om kote biak Topa Pasian, tuni tuntu laitakin a kim ka pam om mi tampi takte adingin dahna ni, kahna ni mah ta se leh, hih mun a om na tate in ah Topa, nangma kiang pan hong pai thupha ka sannate uh hangin, Topa Pasian, hun khat lai-in Norway pan hong ciah hi. Sia Kham Pek ahi zongin Yangon panin ah a zi a tate le Topa, Tungzang panin ah Topa, Meltheu le nau sanggamte tawh hih bangin nangman hun pha khat hong gelsakin, hih munah Topa, sungte kiang thupha dawh theih nadingin hun pha khat a gelnate uh Topa, tunin hong ngahsakin, hih ciang Topa, hunte nuamtakin nong kithuahpihnate hangin na tungah lungdam thu kong ko masa uh hi. Tuakin a tate makaih zo in makaih siam dingin Topa, nangman thupha hong piaksak ta in. Pasal a ding zuih suakin Topa Pasian, veng le pam a ding ahi zongin, u sung nau sung a dingin mo hoih ahi zongin, tanu hoih ahi zongin, Topa Pasian, nangma a ding kipia hi zo, tanu hoih suah tawntung theih nadingin Topa, nangman thupha hong piaksak lai ta in. Topa Pasian, Tonzang pan hong pai hi Topa, mimal kim ciat zong thupha hong piaksak inla, Topa Pasian, i vai khempeuh zawh khit tak ciangin ah a ciah kik nading Topa Pasian, munte nang kithuahpih in, cidam takin inn lum lo na tun kik dongin Topa, nangman hong makaihsak lai ta in. Topa Pasian, takah a sungte mahmah zong thupha hong piaksak inla, cidam takin ah Topa Pasian, a makte, a tanute, a tapate thupha a pia zo dingin Topa Pasian, amaute tungah cidamna, khansauna thupha hong piaksak lai ta in. Mailam bangin Topa, nangma kiang pan hong pai thupha sanna tungtawnin lungdamna hangin kimkhawm a, na min phatkhawm a, u le nau tawh hi zongin, beh le phung tawh hi zongin, pawlpi mite tawh hi zongin, na min a phatkhawm na tate suah tawntung theih nading zong Topa, nangman thupha hong piaksak lai ta in. Topa Pasian, bangin note itna lo bang lei na kibasak in a cih mah bangun, itna bulphuh in mailamah itna tawh a nungta kalsuan, a vaihawm, a kizom mimal kim ciat ka suah theih nadingun, tuni-in ka hihna khempeuh na minthanna le a diakdiakin Sia Kham Pekte a dingin ah thupha sanna nong suahsak nading deih kawmin, lungdam thu ko-in Nazareth khuami Jesu Khrih na min zuangin hehpihna thu ngenin ka nuntakna kun ka vai khempeuh a thakin kong ki-ap uh hi, kote biak Topa Pasian. Amen. Hi tu-in ah thugelna tawh kizui in Sia Kham Pek i thugenna le a zom hong zom suak pah ding a letsong piakna tawh thugel kizom in ah Sia Kham Pek a sam tuah ni. Khutbetna tung uang ngei guai. U le nau, beh le phung ahi zongin ah, sung le mak, pi le pu ci ni, lawm le gual, Pasian nasep pi ni dang a, EBC pawlpi pan a diakin ah lawm ding maw, siate zong na pi lungdam hong ko ing, ci a masa in pulak nuam ing. I theihsa mah bang, kigensa bangin ah, a beisa kum 5 kum 6 sung bang, Kawlgam panin ah mun dangah gampuah lengkhia in ah mate, Pasian lamlahna tawh ci ni. Ka pai ni dong mah zong hih Kawlgam ah, Kawlpi ngiat mah zong pan la in Pasian a ding kei hih theih tawh minam a ding na tampi tak ka hih theih mah a sem. Tua mah, tua kawm mah in ah paikhia in ah ka kalsuan zawh kum 5 kum 6 val hong pha in ah, Pasian thupha hong pia in tua sungah hong nusia hih pawlpi pan ahi zongin, u le nau pan ahi zongin, tampi takin hong nusia hi. A damsun teng tawh Topa in hong kimusak kik in tuni-in ah ngim le tup ahi zo ngeina bang, kei lampang panin ah sep dia kilawm bang ka thungetnate Topa in hong dawng in ah, kham lamah ka nu kiangah den a ka upi hong gen bangin ah va sem to va bawl to thei in ah, vai tampi tak Pasian hehpihna va zo thei. Sep loh a phamawh, sem kei leng zong kingah tawh kibang napi in, a iang i sep loh sang i sep nasep hoih ahih man den a thungetna hoih zak mah bangin ah nasep hoih sem nuam ing. Thupha zong deih ing. Ka pa in hong nusia khin in ah, ka nu dam lai in ka nu kiangah kimu in, ama a lunggulh ngiat zong hi. Mi in zong tua thupha ngen ahih teh, Pasian thupha pen directly in ah hong pai thei lo a, khat vei. Nu le pa tungtawn mah panin hong pai cih a tamzaw lai sung sung mah bangin ah, tua mah lamen in ah ka sem khia thei. Hi hi a, tua vai khat ka zawh khit nung in ah, hih lai ka sungte kiang zong ah, ka sungnu ahi Nu Niang zong dam lai, kham lo si dektak dinmun a omna pan Topa in a nuntaknate hong khangkhansak in ah damna hong piakna, ko va dingin ah thupha Pasian in ah hong hoihsak a, ama tungtawn pan thupha khat teitei om ding hi cih ko va ding deihsakna ngiat zong ahih lam phawk ka hih manin ah nakpi takin ah cidamna hong pia a, khansauna, nuntakna kibehlapna hong pia Pasian min zong phat hi hang ci hong phawksak nuam hi. Tua ciangin ah hih thupha dawhna, innpi sagawh sung sagawh i cih pen kamdang khatin gen leng thupha dawhna hi ziau hi. Tua ahih manin laitakah sung sagawh le thupha ngetna cih khatin ah kei deihdan khatin ah at suk miau lel in ah bawl ziau hi laitakah, vinyl suang hi. Tua hi in ah hih kham zongah tua dan mah in ah innpi sagawhna le ci khatin hi in ah hih bangmah khat hi ziau in ah, hong pai u le naute mah zong tawh thu kingetsak tuahna ahi zongin hih bang thugen khawmna zong kinei to in hunte a ban mah kizo thei hi. Hi in a diakin ka gen nop ah ko nupa ka kiten uh a kipan in ah a tamzaw pen hih Kawlzang Tahan khawng pan a kipan Kawlzang kikhangkhia in kiom in haksatna tampi tak mah Pasian nasem ka hih man un ah genthei takin haksa takin sem toto in ah thuakna a kici tak thuak veve hi. Lungkia vet lo in Pasian a ning kipiakhiatna tampi tak mah sem in hih theih bangbang in ah cih to in ah kalsuan to hi. Pasian nasemte i theih zah khut i theih zah sa mah bangin ah, nek ding dawn ding zah dong a kinei lo dinmun ah tampi tak kiom hi. Silh le ten zong haksa mahmah tua zah dong om a, ka sungte bang zong i theihsa bang amah zong haksa, kei zong haksa, khangluite in ah sung zawng mak in aw, mak in panpih mate, mak zawng sungin huh cih khat om a, a tua zah dongin zong ko a kian tuah ding mel zong om lo in ah a yang neih sunsun mai bang kihawm veuveu, ong en veuveu. Tua mah bangin ah inn le lo zong kinei lo tuak dinmun ah om in, ahi zong ka sungnu bang pen a tate a tute ong it zia kei a dingin ah kai ci ngaihsut kei lamdang a sa ngiat hi.